is hot, the things that I cry for in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, then I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh, I got your head. Ou não. Ai, caralho. Ai, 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 ai. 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 Ai, doeu pra caralho. Ai, caralho. Doeu minha mão pra porra, mano. Ai, ai, ai. Ah, polícia. Será que sou eu? Espero que não. Ai, caramba. Ai, isso aqui é firme. Ai, vida de entorcer. Essa é a minha vida, gente.